Pamirsa, duaning kantun akéh krama sané dirumahkan, nanging rauh mangkin ASN Pemkab Buléléng pacang mawali makarya ngawit tanggal 5 Juni rahinané bénjang. Pemerintah taler sampun nyiagayang skema anutin protokol pencegahan COVID-19. Skema puniki raris kalanturang antuk edaran Bupati Buléléng. Kakantenang wénten kalih skema sané pacang kamargiang, inggih punika skema work from home miwah work from office. Sekretaris Daerah Buléléng Gedé Suyasa nlatarang, para kepala OPD madué amongan antuk nabdabin pikaryan aparatur sira manten sané work from office miwah aparatur sané work from home. Duaning kaanan sakadi mangkin nénten nadosang pamikarya mapupul antuk akéh diri. Gedé Suyasa ngawewehin wénten makudang tetimbang antuk mutusang parindikan inucap olih pimpinan unit majeng aparatur sané work from office miwah work from home, luiré saking baga kesehatan aparatur tur kawéntenan genahipun. Tanggung jawab siapa yang boleh work from office dan work from home itu ada di pimpinan unit masing-masing. Siapa pun nanti yang ditugaskan harus di rumah, ya di rumah kerja. Kalau yang di kantor, kantor kerja. Itu memperhitungkan berbagai faktor. Salah satunya adalah kondisi kesehatan yang bersangkutan. Kemudian lingkungannya, kesehatan lingkungan, apakah dalam keluarganya ada orang yang sakit atau terpapar COVID. Ini juga jadi pertimbangan. Kalau yang bersangkutan, apakah suhu tubuhnya 37,5 derajat di atas itu dalam dua kali termogan atau tidak. Ini semua dikembalikan kepada masing-masing pimpinan unit di organisasi atau OPD. Kawéntenan edaran puniki salanturnyané pacang kalinggatanganin tur ngawit kamargiang ring tanggal 5 Juli sané jagi rauh. Komang Yuda.